Bisa sukat déwék dini mamargan, iringan mamargan Ida Déwa Agung. Makejang panjak-panjaké rep-sirep sing ada bani. Kén mawanan kéto. Mapan i déwék sida nguasa-wasi jagat Amertapurané. Dong ada melah rasa biang kena i déwékné buka jani. Sakéwala ada ngranang i déwék marasa kelanjung di kena i déwéké. Sing ada lén. Wah, ya iya anu. Sakéwala. Ujang nyentuh bakat sangetang. Mapan ané jani ada lakar peparuman agung. Pang sing nyang déwék kasép nangkilin Ida Déwa Agung. Paling melah ya kau punya iya anu. Om. Om. Gebrasang awak cainé, Nom. Nah, ada kénkén. Tadi jaga gésoran kéto ningalin padéwékan tiang. Mirip ada nyén lakar taosang tekén padéwékan tiang. Eh, Nom. Anom konen nawang. Mapan dinané jani ada paruman agung. Pang sing nyén beli kelawané Anom. Kasép nangkilin Ida Déwa Agung sing paling melah jalan tangkilin. Nah, yén kéto nyén beli. Pang sing nyén udah irapi jak beli ngranang kasép. Paling melah jalan tangkilin Ida Déwa Agung. Jalan, Nom, jalan. Jalan, jalan. Mawitang nugroho titiang Déwa Agung. Durus, durus, nuwun Cokor I Déwa medal. Pepatih bau dandu mati sampun, sampun. Saya pun nyangkut benar perlu Cokor I Déwa. Durus, durus, perlu Cokor I Déwa medal. Mangkin dumun, durung ja kamanah antuk titiang. Indik napi punika durusang Palungguh Cokor Déwa. Sampunang malih makembang-kembangan. Cek selehang titiang. Paman Agung. Apang Paman nawang, ada urusan Paman. Apang takut kita, bukannya tiang. Biasanya apang Paman nawang. Lah, ada penghibat. Ya, anak orang. Nah, pesuang Paman tiang. Kéwala. Jatna-jatna Paman laksana. Apang sing kacada nawang. Yéning kancil nawang. Sing ja gelah, sing ja Paman. Makejang jagat ini. Lugrah, lugrah titiang, Pak. Ngujang wau mangkin Palungguh Cokor Déwa ngeserang kaul jenazah. Yén sané ibi méh sampun kalih rahina titiang. Nah, tahu, tahu, Paman. Apa sih, Jani gandeng déwék misi amur lancepané. Mapan i déwék ngiringang sapamargan Ida Déwa Agung tiang. Udah dipenjarakan. Pang sing pocol i déwék dadi Patih Agung. Jak inan dayané, bungkel dayané. Coba Surya. Surya. Jani gandeng déwék nyalanang ngemantan winaya. Nganggo anak muani. Pang sing jani déwék éngalan ketara. Éngalan jani. Kéné ramén penontoné. Né, ling busan munyi kanti ilang. Bakal liunan ada nyaja. Béh, né adi déwék didian. Né, ngelah nyama, ngelah timpal, ada kehilangan mental. Suba kéto, ada jak pragan ngencang-ngencang dogén. Béh, kéné béh, lacur idupé, didian jani mamarekan dini. Ngiringang Dwagung Ayu pudu-puduan, bén sinting-sintingan. Pang sing i déwék didian maliang-liang, paling melah kaukin Dwagung Ayuné pudu-puduan. Sing kéto penonton. Dwagung Ayu. Dwagung Ayu durus, Dwagung Ayu medal. Eh, Dwagung Ayu. Ngigel sing bisa. Eh. Sing ngrambang endokan. Eh, nyokor kurang ajar, Dwagung Ayu. Dwagung Ayu ada nangé. Betengai. Nu masih di pokok lemah. Eh, Dwagung Ayu orang BH kéto. Béh, Dwagung Ayu, sing nawang di jaban purané né. Dwagung Ayu orang BH. Béh, nyaman sira ketakonang Dwagung Ayu. Oh, nyaman tiangé jabla Dwagung Ayu. Ai, ijabla suba. Béh, ijabla bebet laiban céléng Dwagung Ayu. Béh, céléngé dija ngidang laiban ijabla. Duh, di selat Dwagung Ayu. Béh, né dong suba ya. Dong suba manut kadi munyiné ijabla waktuné. Kénkén munyiné Dwagung Ayu. Dugasné. Ia ngaku jak gelah. Ngaku éngkén Dwagung Ayu. Ia koné orahin énggal-énggal nganten jak méméné. Pang énggal gaénang macucu koné. Eh, saja, Bang. Buka munyiné ijabla Dwagung Ayu. Pang énggal koné méméné gaénang macucu. Eh, saja. Cucu suba bakat tangan méméné. Eh, janggen ané umur 20 tahunan masih beban orang tua. Done umur 18 tahunan. Coba dadi tanggungan suami, Dwagung Ayu. Oké, to suba. To, Dwagung Ayu. Ada lumah. Béh, to joblar. Nah, cerai moyan ci. Kéngkén, Reng. Bé maan gelah. Oh, ndén Dwagung Ayu. Lalu, bin cepok, bin cepok. Nah, coba, nah, nabuh, nabuh, nabuh. Nabuh. Tari, tari yang bisa tarian. Ngalih. Aduh. Mungkin lah penabuh. Dwagung Ayu sing ada nyaga. Ah, sing kanggo harus maan gelah. Aduh. Nah, jeg rayu aji laguan Dwagung Ayu, Dwagung Ayu kan dua lagu. Ih, gelah lagu enak bagus, bagus kan? Wéh, adi ke kéto, ke pang benglah tabuh. Jo, Pak Pratoné engkén. Bé, jelek. Sing kanggo, sing kanggo. Lumah kéto. Asik, asik. Lagung, lagung, lagung. Asik, asik. Nah, tiang kan lagu jani sekegong. Eh, nyaak né, Dwagung Ayu nyanyi jegég deh. Jegég deh, masa sana nyak kéné jegég nah, tuh, bé. Aduh, kok bodoh. Anggo, né bagusan aé. Nah, tiang cang lagu jani sayaga malu. Nih, beli, beli. Eh, dua kan ngerayu lagi. Dua kan ngerayu berarti. Wih, gelah mula dua ngerayu. Lagu doang ngerayu. Masuk lagu. Lagu, lagu ini. Ayo, ayo, ayo. Bungkus bawa pulang. Bagus gati beli nah. Bagus nih beli. Oh, nggih. Cara tiang pun jegég niki. Ya bungkus. Beli mondé anak mula bagus. Bagus beliné kadi Arjuna ngaé tiang. Jatuh buda balik. Bilang kida mamuan beliné, kadatang masih ragan beliné, apa tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet Bali ya mula lengket. Asik, asik. Duh, di mondéné, Dwagung Ayu gang, iki aja yang sing aja-aja. Oh, iki mondé. Kéngkén nyai gelah lané, gelah. Yang lané. Oh. Kéngkénang ban tiang lakar madaya ngelah somah.